Omaia, se i o tatou tapuai atu i le Atua. Faasaga e ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani mai le Alii lea, o le na faia le lagi atoa ma le lalolagi. E le tuuina mai e ia ia mapeva lou vae, o lou leoleo e le tulemoe lava ia. Gauta, o le leoleo ia Isaraelu, e le tulemoe ia, e le moe lava. Tatou tatalo mo le Agaga Paia. E silisili ese lava lau afio lo matou Atua. Le ala foi lea ua sauni ai lou atunuu i lenei afiafi. Matou te ofoina atu le tapuaiga i lau afio. E i o matou vivii ma faafetaia le Atua. Le Atua e tumau pea, o lo o soifua pea e faavavau. Paga lava lea le Alii e, e vaivai lava lau fanau. E le atoatoa i matou i ou luma, aua o i matou lava o se fanau e gaogaoi'i faaleagaga. A ua matou tatalo ma le loto faanaunau, afio mai, afio mai e ala i lou Agaga Paia, taitaiina o matou loto. A o matou sauni ofoina atu le tapuaiga, ia paia ma ia malie i ou fofoga lo matou Atua. Ua matou ole ma valaau e ala i le suafa mamalu o Iesu Keriso, lo matou Alii ma lo matou Faaola. Amene. O le faitauina o le Tusi Paia. Tusi filifilia mo i tatou lenei afiafi, maua mai lea i le Tusi o Iosua, o lona mataupu muamua. Ou te faitauina le fuaiupu e 7, e faagata mai le fuaiupu e 9. Iosua o lona mataupu muamua, faitauina mai le fuaiupu e 7 e oo atu i le fuaiupu e 9. Faafofoga maia ia Afioga Paia a le Atua. Tau ina e faamalosi ma ia matuā lototele lava, ia e anaana e fai e tusa ma le Tulafono uma na fai atu ai Mose lau auauna ia te oe. Aua e te alu ese ai i le itu taumatau po o le itu tauagavale, ina ia manuia ai oe i mea uma e te alu i ai. E le tea i lou gutu le tusi o lenei Tulafono, a ia mafaufau i ai i le ao atoa ma le po, ina ia e anaana e fai e tusa ma mea uma ua tusia i ai, ona manuia ai lea ia te oe o lou ala, ona e manuia ai lea. Ou te le i fai atu ea ia te oe, ia e faamalosi ma loto tele, aua e te fefe, aua e te mataʻu, auā o le Alii lou Atua, o lo o ia te oe i mea uma e te alu i ai. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i nisi o ana Afioga Paia. Tumau pea ia te Ia lona lava viiga, nei ma aso uma e oo i le faavavau. Amene. O le lauga i le suafa mamalu o le Atua le Tama, le Atua le Alo ma le Atua le Agaga Sa. Fia faaaogaina le fuaiupu e 9 e fai ma matua mai le tusi sa tatou faitau i ai. Ou te toe faitauina. Ou te le i fai atu ea ia te oe, ia e faamalosi ma loto tele. Aua e te fefe, aua e te mataʻu, auā o le Alii lou Atua o ia te oe i mea uma e te alu i ai. O le autu o mafaufauga i lenei afiafi e faapea, valaauina mo le lumanai manuia. Valaauina mo le lumanai manuia. Faaauauina pea le manatu autu o lenei aso mai le taeao. Valaauina o uluai soo o Iesu. Lenei afiafi, valaauina mo le lumanai manuia. E eseese ituaiga valaauina, o lona mafuaaga ma lona faapogai ua mafua ai ona valaauina. Peitai, E tasi lava le faamoemoe ma le auga o lea valaauina, ia ola manuia, ia taunuu i se taunuuga lelei ma viia ai le Atua. A o le mafuaaga foi lea o le naunau o matua e uunai fanau i aoaoga, ia taunuu i le manuia. Aua foi o fanau, o le lumanai manuia o aiga, nuu, le atunuu, aemaise le Ekalesia paia a le Atua. A o le atoaga ma le faamoemoega o ia mea uma, ia faalagolago, ia usitai ma faalogo i le Atua. Aua foi o le Atua lava e manuia ai ma sologa lelei ai mea uma. Ae a faamoemoe loa le tagata i lona poto ma lona malosi, mautinoa lava e le iu lelei, e le manuia ae faalumaina. Aua o le finagalo lea o le Atua, ina ia mausali ma mautu le loto o le ua valaauina, ia mauaa le faatuatua i le Atua, aua le faamoemoe, aua le faamoemoe ua valaauina ai. O le tala masani e pei ona faitauina, o le valaauina o Iosua e le Atua, e faaauauina le galuega faataitai e sui tulaga ai lana auauna Mose. O le finagalo o le Atua, ia ola manuia lona nuu, ma ia ola fiafia tagata uma. O le ala lea o lona faamalosi atu iā Iosua, ia e faamalosi, ma ia e lototele. Ia e anaana e fai e tusa ma le Tulafono na fai atu ai Mose e lau auauna. Aua e te alu ese ai i le itu taumatau po o le itu tauagavale, aua e manuia ai oe i mea uma e te alu i ai. Ia aua ne i tea ma lou gutu le tusi o lenei Tulafono, ia mafaufau i ai i le ao atoa ma le po, aua e manuia ai ou ala. O le faamalosi e o atu faatasi ma faamanuiaga, ina ua faalogo ma faamuamua le Atua i mea uma, aua e le fesiligia lona taunuuga. Ia tumau ma faalagolago i le taitaiga mana a le Atua. Ia le faamuamua lona loto i mea e manao i ai. Ia le manatu lava ia ia te ia lava, a ia manatu mo le manuia o le nuu ma tagata uma. O a faafitauli ma faigata e fetai ai, o le Atua lava e fesili i ai, aua e manuia ai mea o lo o i ai. Faafitauli ma faigata e fetai ai, o le Atua lava. O le Atua lava e tali mai i vaivaiga ma faaletonu faaletagata. A o le finagalo foi lea o le Atua, se i faailoa ma tau atu i le tagata, e i ai le isi malosi, e i ai le poto ma le atamai e sili atu, e le oo i ai le iloa faaletagata. Se a lona uiga? Ia fesili i le Atua, faatalitali i le Atua, tatalo i le Atua, ua na o Ia e manuia ai lo tatou ola valaauina. Le Atua o lo o faavae ai Samoa, o le Atua na valaauina i tatou uma e ala i tiute ma faiva, o taleni ma agavaa. Le auso e, a le iloa le mea e fai, fesili i le Atua. Tatalo i le Atua. Aua te faamoemoe i lou malosi. Aua le faitoaia le galuega. Aua tatou te fiu e fai, e le iu i se manuia. Se i vagana ua fesili ma faatalitali i le faasinoga mana a le Agaga Paia, e ala i le tatalo, e ala i le anapogi, e ala i le ofoina atu o tatou loto i le Atua. O a mea ua feeseeseai ai, o a mea ua fefulitua ai, la e silasila fofoga o le Atua Auā na o le Atua lava le tali o mea uma. E mautinoa foi e manuia lona taunuuga. Samoa, pei lava ona tatou valaau tapuai i le Atua, e faasaga ae ou mata i mauga, e oo mai ai lou fesoasoani. O lou fesoasoani e mai le Alii lea, o le na faia le lagi ma le lalolagi. Faapena tatou. A le iloa se mea, fesili i le Atua. E le o le fesili i le isi tagata, ae fesili i le Atua, na o le Atua e tali mai o tatou faanaunauga ma mea o lo o tatou o vaivai ai. Aua le maimau fua le taimi i mea le aoga o le lalolagi, aua e leai lava ma se mea e maua ai e atili ai lava ona le manuia Samoa. Ua auina mai e le Atua Lona Alo Pele e faamalosiau, e faalototele ia i tatou, e ala i Lona maliu ma Lona toe tu manumalo mai le oti ma le tuugamau. Manatua Samoa, lo tatou ola valaauina e taunuu i le manuia pe a tatou faamuamua le Atua. Fesoasoani mai le Atua, faapupula ma faamalamalama le uiga moni o ana Afioga. Tatou faalogo i ai i lenei afiafi, ia te Ia pea Lona lava viiga e faavavau. Amene. Tatou toe pepese i le pese 168. tatou o atu i luma o le Atua e ala i a tatou talosaga. Tatalo o le faafetai o le faatoesega ma ofoina atu nisi o tatou manao i le Atua. Faatasi ma le tatalo faamanuia. Tatou ifo tatalo i le Atua. Le Atua paia e, le Atua e ou le viiga o le mamalu ma le pule aoao ma lava. O le Atua e alofa fua ma alofa mutimuti vale mo i matou. O le Atua ua faavae ai Samoa. O le Atua o lo o alofa mai pea ma taitaiina Samoa i taimi uma ma aso uma. E le gata i Samoa nei, a o atunuu e mamao o lo o salalau ai toatele o ou tagata. Faafetai lenei avanoa matagofie ua e aumaia e ositaulaga ai lou atunuu i ou luma, e faafoi le viiga i le Atua, le Atua o lo o faia pea mea silisili aua le manuia o ou tagata. Faafetai Tama, manuia si o matou atunuu i lau tausiga alofa. Amata mai lava i mauga tetele seia paia mauga iti. O tagata uma i totonu o le atunuu, fea lava o i ai se Samoa, faafetai le Atua, matou talitonu, laina tutusa i lau tausiga alofa lo matou Atua. Faafetai i tofiga ma agavaa o valaauina eseese ua e valaauina ai o matou tagata i totonu o si o matou atunuu, aemaise o le lalolagi. Faafetai le Atua i lou tausi mai, faafetai i au faamanuiaga totonu o Samoa i ona laufanua, o le laueleele ma le sami, o faatoaga e feagai ma aso uma ma tagata. Faafetai o loo manuia, maua au faamanuiaga lo matou Atua. Faafetai le Atua i lau talalelei, faatalaleleiina ai lau fanau, si o matou atunuu, ua matou iloa atili ai le Atua mamalu e toatasi. Faafetai le Atua, aua e ui lava i le tele o fita ma faigata e fetaiai, aemaise le Alii e ua e silafia faalavelave ma mea o tutupu i nei ona po i si o matou atunuu. Peitai Tama e te le tuulafoaiina i matou. Matou talitonu ai le Alii e, e silisili ese o lou alofa e faaalia pea mo i matou i aso uma. Faafetai le Atua i lau Tusi Paia, ua e aoao mai ai pea lou finagalo mo i matou, e faatonu, e faapoto, taitaiina ai i matou, ia matou faia lou finagalo, ia matou faia lau amiotonu. Faafetai lou Agaga Paia o lo matou fesoasoani sili, o le malosi lilo faaleagaga e faatino ai lo matou ola tautua ma lo matou ola auauna i le Atua. Silisili mea uma la matou faafetai, ona o le faaolataga ua e saunia mo i matou, e ala i le soifua paia o Iesu Keriso, o lou Alo pele e toatasi, o lona maliu ma lona toe tu manumalo mai le oti ma le tugamau, ua faaolaina ai i matou. Ua faasaolotoina le tagata mai le agasala, a o le faamoemoe fou ua e aumaia, matou te mafuta ai pea ma le Atua, ma matou saofaga atu ai le ola e faavavau, pe afai matou te tumau i le salamo ma le faatuatua faamaoni i lau afio. Ia tumau i lau afio le viiga o le faamanu ma le faaneetaga, e faavavau, faavavau lava. Le Atua amiotonu e, a o le i ai lava ni upu i o matou gutu, ua loa lava ona e silafia i matou. Matou te o atu i luma ma le maasiasi i le Alii e, ma ua matou tautino atu, e agasala i matou, Tama. E le tonu i matou i ou luma, auā ua faia pea i matou le agasala. Ua e faia i matou ia foliga i le Atua. Ua faavae lo matou atunuu i le Atua, peitai le Alii e, ua le faapea ona matou faia. Auā ua matou ola faamaualuluga, ua matou o ese ma le Atua, ua e valaauina i matou i tiute ma tofi eseese, peitai le Alii e, ua fai ma mea ua matou ola faamaualuluga ai, ua matou feitagai, ua matou taui ma sui, ua matou femisaai, ua ita le tasi i le tasi, ua le maua ai se viiga o le Atua. A o ai ea a matou o i ai le Alii? O lo o i lau afio lo matou olataga. O lo o i lau afio upu o le ola, le Atua e. Faamagalo mai Samoa. Faamagalo i matou uma. Ua avea le poto o le tagata, ua fai ma mea e taitai seseina ai ma maua ai le loto faamaualuga. Ua le alofa ai i le isi ona uso a tagata, a ua alofa lava ia ia te ia lava. Ua tele le poto salalau tama ua ofi mai i totonu o Samoa, auā ua tele le fualaau faasaina ua ofi mai, ua fai ma mea e faaseseina ai mafaufau o tagata. Ua manatu ai le malosi lilo lea sa maua e tagata, peitai, ua fai ma mea e faatoilaloina ai e le fili. Ua ataata mai le tiapolo, a ua faaseseina ai ia ma paʻu maualalo ai si o matou atunuu. Le Atua e, ua matou o atu i ou luma, ia e alofa ma e faamagalo mai si o matou atunuu. Faamagalo le Malo, Tama, auā ua sese i matou uma. Faamagalo le Alii e, itumalo, o nuu taitasi, pule alii ma faipule, aemaise o ekalesia taitasi, faamagalo i matou uma. O so o se Samoa i atunuu i fafo, ua agasala lava i matou uma, le Atua alofa e. Faamagalo mai i matou. Faamamaina i matou. Vaai ifo le tagata ia te ia lava. O le a se mea ua na faia mo le Atua? Tama alofa e, faamagalo i matou. Faamamaina i matou uma taitoatasi e ala i le toto paia o Iesu Keriso, o lo matou Alii ma lo matou Faaola. Matou o atu i luma Tama, matou te tagi i le Atua, faamanuia i si o matou atunuu. O la matou tatalo Tama, ia vave mai se taimi, se aso e fulitua ai tagata e faia le leaga, ia maua le tasi, auā le manuia o Samoa, ia omai faatasi e ofoina atu o latou loto i le Atua na valaauina, le Atua na tofia e fai ma taitai, auā le manuia o le atunuu, auā le manuia o ou tagata. Le Atua e, alofa mai, fesoasoani mai, aumai le loto maulalo, aumai le loto faamagalo, aumai le loto fiafia, le loto tele ma le onosai, matou te faia ai mea lelei e viia ai le Atua. Aua lava, aua lava mo so matou viiga, ia fai ma viiga o le Atua, ma ia viia ai pea lou suafa mamalu e faavavau. Matou tatalo Tama, faamanuia i atinae eseese i totonu o le atunuu, le sami, le laueleele ma le laufanua. Ia i ai au faamanuiaga Tama, maua pea le fiafia e tagata e galulue ma atiae le atunuu mo le viiga o lou suafa. Matou tatalo Tama, faamanuia i tama ma tinā matutua o Samoa, faamanuia i lau aufaigaluega i faifeau ma ekalesia taitasi, auā le tauasuina o le ipu mai o le ola, ia tupu ma ola lou finagalo, ma ia maua atili ni agaga mo lau afio ma lou Malo. Manuia fanau o Samoa Tama, o le lumanai manuia o le atunuu, o aiga ma lau ekalesia. Ia i ai au faamanuiaga Tama, taumamao i latou ma tu ma aga faaneionapo, aemaise o fualaau ua ofi atu i totonu o le atunuu, ia taitaiina loto fanau Tama, faamuamua lau afio e manuia ai lo latou ola taumafai. Matou tatalo Tama, faamanuia i Amerika Samoa nai o matou uso, so o se Samoa o lo o i ai atunuu i fafo, ia e alofa ma e faamanuia atu lo matou Atua. Ia maua pea Samoa le fealofani mai lau afio, usia i le alofa, ia moni a matou upu, ia o faatasi a matou upu ma a matou faatinoga Tama, ina ua matou savavali ma faia lou finagalo paia. Ua matou tatalo le Atua lenei afiafi pe a tofafa lou nuu, malutia e ou aao alofa, maua se malologa filemu, alafai le aso fou le manuia, foliga i matou i lau afio. Ua matou tatalo ia Tama, ia e alofa ma talia mai lo matou le iloa se mea ma le valea i ou luma, ia faaatoatoaina e lou lava Agaga Tama. A o le manuia ma le filemu o le Atua le Tama, le alofa silisili ese o Iesu Keriso le Alii ma le Faaola, le mafutaga faifaipea ma lau Afio Agaga Paia, ia i luga lea ia i matou uma nei, i luga o Samoa, faapea le lalolagi atoa, nei ma aso uma e oo i le faavavau, e faavavau lava. Amene.